Halo Reski. Reski Alamsah, selamat bergabung. Zulfa, selamat bergabung, Zulfa. Istirahat. Istirahat sebentar, istirahat sebentar. Ya ngumbe suleng ne. Nih paheq cemong nih. Nah, nah, nah. Pantau paheq cemong nih mah. Beli wiwit jene. Nah, terus. Kah, sede mesin. Muhammad Hafid. Oh, iya. Sapa julu emang? Dadah-dadah julu. Halo, guys. Istirahat aku pada istirahat julu pira menit? 100 menit? Ya. Sambil lihat pemandangan Gunung Rinjani. Sapa julu, Pal, Pal? Dah kan Pal, kan julu sini nih, pedadah sini. Hei. Dadahang julu nih, nih sini kan, nih sini kan sini julu, dadah. Pal. Terus gede dah dadak dikit. Oke. Sementara ni ada dah anu. Ni pemain gendang nih. Dia lagi mainin gendang. Udah lihat terompong reong. Sambil senyum-senyum kayak mana nih? Kita diri mana ya? Udah dah. Oke, pacuan noar kene. Sing kene pacuan noar. Kah sede mesin no kene Muhammad Hafid. Pacuan noar. Hah? Ngene. Samsung Galaxy, Reno, Oppo Reno. Kan mami bat nopem ndaraq daitku, mami baru apue Reno. Nah. Bau ini idup, idupang dia. Bau idup nih. Be kena tuh nyelit colokku. Sapa ke julu segede nih? Sapa julu? Dadah. Kita ada pira bantu 10 turun deh. Turun mantu. Dadah julu, dadah julu deh. Dadah, baru datang nih, baru datang nih. Baru datang. Jadah baru datang. Ya, dadah julu, kayak mau sambil senyum-senyum. Dadah, istirahat. Istirahat dulu. Bentar lagi, anu nih. Bentar lagi main nih. Persiap, coba kasih tahu acara apa ini, no? Acara latihan. Ini akan sambil andal. Latihan persiapan anniversary atau ulang tahun SMA 1 Pringgasela nanti tanggal 19 hari Kamis ya pagi. Pacuan noar ngene Muhammad Hafid, masa lo tompel Abdul Hafid? Kah sede mesino ngene nih. Ini akan dibaca segede nih. Siaran Muhammad Hafid. Kah sede mesino pacuan noar ngene. Lo tompel Abdul Hafid. Joang. Joang. Joang sama ini. David. Lo Joang Mahardesa apa segera lo Apit? Saya ini ngene malik. Pacuan mesino najit ngene ngene terus. Pacuan. Mele wah ye yo. Ya salah tanah masangnya berus gede. Iya ke komen ini. Nih Pak Herma, nih Pak Cemo nih. Tunggu dulu ah. Istirahat dulu nih kita para pemain nih. Duh, lalu ente. Deh, para pemainnya istirahat dulu. Bentar lagi kena latihan baru nabo, latihan variasi sekarang. SMK 1 Pringgasela, SMA 1 Pringgasela. Nanti dulu bentar lagi nih, 2 menit lagi kita latihan lagi. 2 menit lagi lanjut latihan. Ente doang penggitan bareh ini kah. Sabar dulu ya guys, bentar lagi lanjut latihan lagi nih. Nih, pada nganjeng nih kah. Ini Perzi. No tukang gong no. No latihan melai ente masih SD tuh no. Le videoku ente si variasi-variasi kecil tompel anu lueq mantu no. Tuh no ingat me tuh no di bawah bendera kali kan. Loh, melueq no piro lebih 10.000 ino. Ingat me kayak kan. Oh, terus sore-sore latihan kance KKN terus. Oh, iye no, inget meh no. Terus short araq lueq mantu endah araq short ino, short YouTube. Waduh, melueq mantu ino, short YouTube nah. Nih, gene latihan malik nih. Wah, keruan jelo Kemis tanggal 11 nih. Yo, meq jok sekolah jemaq kelemaq nih. Latihan gene dah nih. Jemaq ke kemilu mun ndeq ujan je pagi ke jam pire? Jam 8 siwaq. Sekitar jam 8 siwaq ngono ke. Kemis mare selaeq wah mun hari H-ne jemaq jelo Kemis ino mare selaeq no andi jam-jam 8 siwaq ino no. Laun tebepakian ke kemilu. Kakak ke dada aja dulu. Turun mantu nih. Ada Rinjani, guys. Oh, iye jari background. Rinjana. Nih, opal ndeq mele jamaq ke teme YouTube kal siaran langsung nih. Ih. Kane Zoom ku ente kono senyum-senyum. Gene variasi kene. Oke, latihan lagi deh. Kita latihan, lanjut latihan lagi, guys. Latihan variasi nih, latihan menari dulu. Lanjut latihan lagi, latihan variasi atau menari tariannya. Lanjut, lanjut, latihan lagi. Latih. Lanjut latihan lagi. Lanjut latihan lagi. Jing, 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 cek, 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 jing, jing, cek, cek. Lanjut latihan lagi, lanjut latihan variasi. Araq pire kali wah memilu latihan dene. Sore wah temilu sekalian dah. Kelem je pire kali wah kelem? Due telu kali. Mun ke jelo sore aja. Oh. Bawah. Burung, burung ah. Araq lime. Araq je peteng, araq lime. Aku perlu due ya, aku. Siapa yang julukan aku deh? Keselah ya, keselah karane. Keselah ya. Ayo. Yo, jo, tarian. Kari sekali. Pedangdutan sih. Maksudku musik apa, Bro, tadi? Hah? Cak, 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 cak. Tangga sejuta. Udah nemu. Udah belum tentu udah live, gitu. Udah live, gitu. Oh, udah tidur, alamak, ada di tinggal, gua udah anak sekolah. Oh, aku juga kenapa? Oh, di belakang dia, libur aja. Bedangdutan sekediq Bruno. Orang ni kopi. Ada yang tahu. Lah, dah. Bedangdutan gede koplo. Koplo, koplo. Burung ada variasi sekian ini. Variasi, bro. Variasi. Jelas, ini loh, kiper. Variasi dah. Ini, ini, salah, ini, Budi. Betul, ya. Variasi. Cakep bunga, cakep bunga, cakep bunga. Trik, cep. Ulang, oh. Gongan ya, gongan. Kita tanam motor Agus Montong. Udah. Harus udah gopar. Ulang, ulang. Getak ada getak. Jemaq masih kelemaq malik ni, Wit. Jos sekolahan jemaq aja. Oh, jemaq. Jemaq wah malik ya. Kita lihat jemikannya. Dia tanah juga. Oneq ujan dengan di. Coba kelemaq telain mana? Sama Dania nih. Sama Dania. Silangan dulu, iya, silangan ini, silangan. Kira sembahyang. Mene jok sekolah je geladi dah, mene jok sekolah deh. Suruh ketik petang to no. Mene jok latihan sekolah je geladi berarti kan Iwit nih. Umek latihan di sekolah je geladi dah deh. Angka ya. Doni, kali kali. Ini kali. Jaket parasut, Pak. Jaket parasut, Pak. Sekira kadu iki, no. Itu sekitar ini, no. Alur, nyukupang sejam julu nih. Masa buat ini, dia? Masa buat ini? No, wah sejam ah, jeraq.